Pa ačhov, tu našti na ove stalno u pravo, bre. Šun averesko mišljenje da. Šun avereske mišljenje, avereske kova, pejgamberi alejhi selam e čhavorengo mišljenje lilja hem čhiča ki praksa hem borba vodinđa. Soske? Na phenđa me hinum pejgamberi, pa me so vakerava odova, amin. Na, lilja nasihati hem koto tikne, hem koto purane, hem koto kafira lilja nasihati. الله أكبر، الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. I zahvala, phralalen, pripadinela amare Gospodariske Allahiske subhanahu ve teala. O salavati hem o selami amare pejgamberiske Muhammediske sallallahu alejhi ve sellem, leske familijake, leske amalenge, hem sarinenge kolenge so sledinen, hem so ka sledinen vera Islam, dži ko sudnjo dive. Pa phralalen, Allahi subhanahu ve teala vakerela amenge ko Kur'an: O tumen so verinen, pravedno sudinen. Avdive, phralalen, ka vakera koto pravednost. Te ove pravedno, iskreno. Phenela o Allahi: O tumen so verinen, pravedno sudinen, pravedno svedočinen. Kana ka sudine dži kas, ma dikh te ovel to intereso odote maškaral. Ma dikh dali ti čhaj to čhavo, ma dikh dali ti romni, to kako, te ti familija. Nego dikh sar o Allahi vakerđa hem o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Aka džukhar valjani te sudine. Prema o zakoni Allahisko subhanahu ve teala, hem prema o suneti pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem. Hem nikako ma te sledinen tumare strastija kana ka sudinen. Soske o manuš kana avol te sudinol, manuš sledinol pe strastija, cidol prema pe strastija, hem kana u pitanju te svedočinen, ov nane pravedno, soske ov svedočinol premalo ov so mislinol, prema pe strastija. Ili pa dikhol dali dži ko maškaral leski familija, pa te cidol palo leste. Ma. Nane odote familija na familija, to čhavo, to dad, to phral, dikh pravednost. Dikh o Allahi subhanahu ve teala sar vakerol, hem tu dža adžukhar. Phenela o Allahi, ako dži ko irinol po šero, hem na mangol te ovel pravedno, o Allah džanol so tumen keren. Allah džanol so tumen mislinen. Hem Allah džanol so isi tumen andre. Tu sarijendar ka garave. Ka sudine prema okolese so nane pravedno. Aba Allah, hem tu džane so nane šukar odova. Tu džane koj pravo, koj nane pravo. Hem sudine okoleske so nane upravo. Allah so phenol, Allah džanol so tuke andre. Hem odoleske, tu šaj vakere so mange, hem manuša ka verinen tut. Soske ka vakere. Aba Allahi džanol so isi tut andre, hem so hine tut nijeti te kere. Odoleske, Allahi na ka sudinol so vakere hem so kere, nego Allahi ka sudinol tut so isi tut andre. Allahu ekber. Soske, šaj manuša gluminen so mangen. Pazin, glumine te ove muslimani. Hem glumine celo to životo. Aba o filmi završinol, mo phral. O filmi završinol. Hem avo tek čačutno. ačutno realno životo. Tek ka dikha ko hinan tu, hem so na hinan tu. Soske zala amende hinan šukar, aba zala avera manuša na hinan pravedno. Lesko, ako mange te lačhare to odnos e Allahija, ov pravedno. Hem Allahi tu ka ovel šukar. Ako mange te ovel to odnos te familija šukar, ov pravedno e familija. So znači odova pravedno e familija? Jekhe phralea na ke šukar, okole phralea te ane šukar. Nane, na hinan pravedno. Avol ko jekh ugledno musafiri, o, selam alejkum. Te has, te pije, sa. Avol ko dojekh, na hinan pravedno. Sar akalea so valjani te ove šukar, hem akalea valjani te šukar. Soske, pejgamberi selam ponašinđa pe šukar. Pravedno sarinca. Tikno, baro, čhavo, romni, rom, barvalo, te čorolo. Sarinca o pejgamberi selam jekh. Sarinca. Soske? Soske hine pravedno sarinca. Ako mange te ove te čhavencar pravedno, onda ov pravedno, de lengo hako. Našti ka ove pravedno, vallahi billahi, ako na de lengo hako. Soske? Samo mange, mange, mange. Kerel o čhavo buti jekh berš, duj berš, trin berš, 10 berš, 20 berš buti kerel, sa tu le o pare tuke. Hinan pravedno? Hinan pravedno. A mo čhavo domaćini, doma sa o pare. Oja to čhavo domaćini, ba tu na hinan domaćini. Tu na hinan domaćini, soske na de lesko hako. Ka lesko hako? O maš 20, 25, 30 berš, ženimo, tu a bešo, tu le sa leski plata, ov jekh cent 10 evra neki džep. Pravednost klo prema leste? Koja pravednost? Mo čhavo domaćini. Oja, ov, oja, ba tu na hinan domaćini, so na de lesko hako, na hinan pravedno olea so na de lesko hako. Ako mange, phenel, te ove šukar e romnjaha, onda ov pravedno ola. Sar pravedno? Pa samo te familijake bičhale 100 evro, 200 evro, 500 evro, e romnjake familijake na bičhale. Ama kate inam amen pravedne. Pobudar bičhala kate nego korka. Ha? Kada pravednost? Pravedno valjani te ove. Sar so mange te pomožine te familija, valjani te hem lake familija, inšallah, te pomožine. Soske tumare pare tane zajedno pare. Ako mange te ove pravedno, onda ov pravedno hem te borja. Soske, džane amen o akala phure, kana bešen tu, a phene be, arakh mange dek robo bre. Odma u početku robo mangol, na mangol borja. Nego robo te robujnol leske khere. Ačho bre, savo robo mange? Tu onda mange te robujnol ke dži ko kher. Te kero ke te has, te pije tu sar cari, sar kralj, borjan mange pani, i o pani za tut. Pa nane oj to robo, bre. Oj tano Allahesko robo. Kaj e pravednost prema li bori? Kaj e pravednost? Ako mange te ove pravedno te unukenca, ov pravedno hem te unukenca. Sar odova? Te unukja so i svako dive tuha, dosadinđan tut lenca. Našo tharbe, dosadinđan tut. Kana aven ke čhajenge unukja, a, kaj babosko čhavo? Okova dikho, pa so be kova, mo babo kova isto. Ali ma na gušil nikad, bre. A kalen gušil? Kaj pravednost? Na inam pravedno. Sar valjani te ponašine akalencar, hem akalencar valjani te ponašine tut, inšallah. Pučle Ibnu Tejmija: Koti pravda? Pa phenel o Ibnu Tejmija: O Allahi subhanehu ve teala popreči ka pomožinel jekhe neverniko, nego jekhe muslimani so nane pravedno. Pazinen akava. Vallahi na dikhola kana hinan muslimani, hinan neverniko, e muslimani ka pomožinel e neverniko. Na, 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 na dikhola hinan muslimani, neverniko. Nego da hinan pravedno. Pa Allahi pomožinel e neverniko soj pravedno, a e muslimane mukhol soske nane pravedno. Tu faline, postine, hadžija, kova sa, o Allahi na pomožinel tut soske na injan pravedno. Duj džene holjande, jahudija e muslimani. Dode pe ki kavga. Gele ko pejgamberi alejhi selam: Ja Resulallah, muslimani džane, si le snaga, ma andro pejgamberi, me muslimani. Po ja Resulallah, me hem akava jahudija haljam pe, akušljam pe, vakere mange akana koj u pravo. Po vakere mange sudo, vakerena akana sudo. Prema do lengi situacija, so on vakerde, pejgamberi alejhi selam phenela: So, tu injan muslimani, a o jahudija u pravo. Sar, ja Resulallah, me inum muslimani. Tu injan muslimani, tu injan mo phral. Aba sar so vakerđan, o jahudija u pravo. Niklile avrea. Phenela: Džane so, ka dža, jahudijaske džene so, phenela, ka dža, phenela, ko Abu Bakr. O Abu Bakr Siddik, iskreno. Ka vakerel amenge koj u pravo. Džan ko Abu Bakr. Phenela: Ja Abu Bakr, amen duj džene ine amen problemi. Pa koj u pravo? Phenela: Hine ko pejgamberi alejhi selam? Phenela: Ja. So vakerđa tumenge? Phenela: Jahudija u pravo. O jahudija u pravo. Na pučlja so, vakerđa o pejgamberi. Gotovo, amin, so te vakerav ki me palo pejgamberi. Ka dža ko Omeri, bre. Omeri tano iskreno. Ov i pravedno. Džane soske? Ole vikinde El Faruk. E Omeri. Nadimak lesko. Soske? El Faruk u prevodu i, phenela, okova manuš so odvojinel o lačhipe kote o lošnipe. Pravo. Ka dža oleste, ov pravo ka vakerel amenge. Phenela: Ja Omar, aljam tute te vakere amenge so isi, so nane, amen isi amen problemi. Hine ko pejgamberi? Phenela: Ja. So vakerđa tumenge o pejgamberi? Phenela: Jahudija ko pravo. Hine ko Omeri, phenela, ko Abu Bakr? Phenela: Oj. So vakerđa tumenge o Abu Bakr? Phenela: So vakerđa o pejgamberi. Ačhol harica. Džala o Omeri andre, lol pi sablja, nikalol o šero e muslimanisko. Bismillah, Allahu Ekber. Soske? Tu mange o pravednost kote o Allahi, kote o pejgamberi alejhi selam te nikale, te kere tu so injan u pravo? Nikad našti, phenela. Hem ako so injan muslimani, aba pravednost tano pravednost. Nikalđa, phenela, e muslimanisko šero. Kaj inam amen? Kaj inam amen te ova pravedna, džukar prema o manuša? Avdive, sarinenge šere valjani te čhinol pe, jekh jekh avereske. Niko nane pravedno. Niko nane pravedno, samo cidin ki pi strana. Lesko Allahi te arakhol amen, ja Rabbil alemin. A phenđa o pejgamberi alejhi salatu ve selam jekhe romnjake so ka džal ko džehenemi. Ka džal ko džehenemi, soske phanla jekhe mačka andre. Na mukhlja la avrijal te rodel boris te hal, te pijal. Nego phanla la. Pa o pejgamberi alejhi selam phenđa, kote lako nepravednost prema li mačka, pazi. Nepravednost prema li mačka, odova manuš, phenela, ka džal, odija romni ka džal ko džehenemi. Allahi te arakhol amen, ja Rabbi, amin. A pazin tu, phande te romnja, phande te borja, phande sa, niko na troma te nikla avrijal. Me inum gazdo kate. Ačhol, sar? Nepravedno hinan. Manušni gili ko džehenemi sebepi jekh mačkako. Tu da ka dža ko džehenemi sebepi džikasko so hinan nepravedno prema leste. Valjani pravedno te ove, inšallah. Zamislin. Zamislin, o muslimanja kobor tane nepravedno ko akava sveto, hem odoleske aljam ki akaja situacija, sa so hinam ki akaja situacija. Soske? Nepravednost. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem hine pravedno, hem phenđa te ovaha pravedno. Soske avdive nepravedno hinam? Soske dikha amaro interes, phrala. Amaro interes dikha, a e manušengo interes na dikha. Amen uvek manga amen upravo te ova. Pa ačhol, tu našti te ove stalno upravo, bre. Šun averesko mišljenje da. Šun avereske mišljenje, avereske kova, pejgamberi alejhi selam e čhavorengo mišljenje lilja hem čhiđa ki praksa hem borba vodinđa. Soske? Na phenđa me hinum pejgamberi, pa me so vakerav odova amin. Na, lilja nasihati hem koto tikne, hem koto purane, hem koto kafire lilja nasihati. Soske amen valjani te ova nasihati, na samo amen, amen, amen. Ako phene me, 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 onda na hinam pravedno. Na hinam pravedno, inšallah. Leske, ko vreme pejgamberisko alejhi selam, Jekh ugledni romni, ugledni romni, čorža. Šundilo pe so ola romni čorža. Zakoni islamsko, ko čorol te čhinol pe olako vas. Ama akaja ugledni. Ugledni, pendžarutni. Akana phene so ka kera. Sar ka vakera e pejgamberiske alejhi selam so oj čorža, mora te vakera e pejgamberiske alejhi selam so čorža. Ama hajde te vakera e pejgamberiske alejhi selam, akaja i ugledni, harica džane, te oblažinol, te nakhavol, te na kerol pe i kazna upro late, te na čhinol pe olako vas. Pa džan ko Abu Bakr, phenel: Ja Abu Bakr, tu inan šukar e pejgamberija, vaker leske. Phenel: Vallahi nikad. Ja Omar, dža tu, nikad. O Ali, aman, dža tu, nikad. Na džan ko pejgamberi alejhi selam te vakeren, te oblažinen, te na čhinen akala romnjako vas. Džal jekh Usame bin Zejd. Ov ine terno but, ama but mangela o pejgamberi alejhi salatu ve selam. Džal ko pejgamberi alejhi selam, ja Resulallah, sijam diso te vakera tuke. Phenel: Bujrum. Phenel: Jekh romni, vakerđa la ko anav, čim vakerđa la ko anav, o pejgamberi alejhi selam već džanđa la koj, ugledni. Phenel: Ja, so kerđa oj? Phenel: Čorža. Phenel: Ja Resulallah, džane koj tani oj, oj tani ugledni, oj kava. Phenel: Te šaj te ublažina diso, te na izvršinol pe i kazna upro late. Samo so vakerđa kava, pejgamberi alejhi selam lolilo sa. Počminđa te nervozinol pe. So phene tu? Akava sebepi, phenel, so tu vakere, o narodo prijašnjo našalde. Soske? Kana hine dek čorolo manuš, on bi čhinena lesko vas. Kana avela sine dek barvalo manuš, on bi kerena, phenel, i kazna upro leste. Ake soske uništinđa len o Allahi subhanehu ve teala. Ake soske na mangela len o Allahi subhanehu ve teala. Leske phenel: Vallahi billahi, kana bi avela sine i Fatima, mi čhaj, te čorol, me olako vas bi čhinava. O pravednost e pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem. Na dikhol koj anglal. Na interesinol le koj anglal. Dikhol o zakoni Allahisko subhanehu ve teala tano ki phuv. Amen. Na dikhava. Odoleske našala. Odoleske na inam šukar. Odoleske inam ponižime, uništime, soske na inam pravedne maškar amende. Te ova pravedno. O Alija radijallahu anhu. A našalđa po štit. Našalđa po štit. Kana džal ko pazari, dikhol po štit ko jekh jahudija. Phenel jahudijaske: Akava i mo štit. Phenel: Na. Akava i mande, akana i mo štit. Phenel: Na, vallahi, akava i mlo. Phenel: Na, na, ko islam, phenel, kana akava sikavela o Alija. Ko islam, kana dikhe jekh buti ko jekh manuš, odova i lesko. Osim ako nane tut dokazja. Savo dokaz, phenel, akava štit soj klo? Phenel: Mo dokaz o Hasan hem o Huseini. Me čhave. A, phenel. Ko islam nane prihvatljivo čhave te oven svedoki. So ka kera? Hajde ka džaha ko sudija, ko kadija, pa ov te sudinel amen sar ka vakerel. Allahu ekber. Džal o Alija, pazinen, o Alija halifa ine tad. Halifa, predsedniko. O predsedniko džal ko sudija akana. Ka dikha le akana o sudija. Pa ja Ali, so alan tu? Soj to problem? Pa akava i mo štit. Akava jahudija dikhlum me ko pazari, hem me džanav so akava 100% phenel mo štit. O jahudija phenel na, akava ine mande, akava i mo štit. Dikhen akana o sudija. Na dikhol koj anglal, halifa. Phenel: O Ali, isi tut li svedokija za akava so akava iklo? Phenel: Oja. Koj? O Hasan hem Husein. Phenel: Me čhave. Phenel: Na. Na prihvatina, phenel, akava. Phenel: E, džane koj tano Hasan hem Husein? Phenel: Oja. Phenel: Tano unukija e pejgamberiske alejhi selam. Phenđa so ka džan, on dženetlije tane. Sar odova te na prihvatine? Phenel: O Ali, ma menin o zakoni Allahesko. Ma menin o zakoni Allahesko. Se o zakoni Allahesko, phenel, na prihvatinol pe čhave sar svedoki. O Alija so phenel, o štit, phenel, e jahudijasko. Le le, na menina o zakoni. Ama akana o jahudija dikhol. Ama so? Pazin akana, sudija, halifa, me jahudija. Hem o sudija pravedno sudinđa, egal so i tano o halifa. So phenel o jahudija, o Ali, Allah akava štit kloj, phenel. Le le. Akana lol akana o Alija po štit, hem so phenel? Phenel akava, phenel, mo štiti. Hem čače tano mo štit, aba ov, phenel, pravedno sudinđa, Allah te nagradinel le. Premalo o suneti e pejgamberesko alejhi selam. Kana šunđa o jahudija akava, so phenel? Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden Resulullah. Prihvatinđa islam. Pa kana prihvatinđa islam, o Alija so phenel? Akana inan mo phral, ale o štit tuke, phenel. Allahu ekber. Soske akava hulilo ko islam? Soske dikhlja o pravednost koto halifa hem koto sudija. So bi kera sine amen, pal mirin amen, amen de pal. So bi kera amen kana ka ola tut džiko te sudinen tut adžukar, a to manuši. Muk halifa, to manuši. Amen bi sudina sasvim aver diso, nego odova so pripadinol olenge, phralalen. Leske, našti te uspina ako na ova pravedno. Na pendžara pošukar manušen nego pravednost ko islam. Nikad našti. Jekh vođa muslimansko osvojinđa jekh gav, te phenav, jekh gav ki Rusija. Kana hulen ote ko gav borba, phage, kere, kova, ba osvojinđa but dženen, hem akana o vođa koto dova gav žalino pe ko muslimanja. Phenel so? Phenel tumen na pristupinđen šukar ki borba. Pazin, ov džanen pošukar nego amen. Phenel soske? Soske, phenel, ka dža ko tumaro kadija, ko tumaro sudija, te sudinel tumen, soske tumen na osvojinđen šukar akava gav. Džan ko sudija. Phenel so ulo? Aljum te žalina pe tuke, phenel, o kadija. Soske? Tumaro vođa, o muslimani, osvojinđa akava gav, aba na pristupinđa šukar. Dali tumende ko muslimanja nane li adžukar, phenel, o propise borbenge? Šunen. Sar? Phenel, te dža te moline prvo gav dali ka priminel o islam. Ako na priminđa islam, onda valjan te moline len te počinen i džizja. Štoja, te phena. Ako na prihvatinde ni odova, palo trin dive, onda šaj, phenel, napadine len hem te lesa. A on na postupinde adžukar. Irinol pe akana okova sudija, za okova kapetan, te phena. Komandant, phenel, tu na postupinđan adžukar? Phenel, na. Te dža, phenel, ko gav, sa so phaglen te lačharen, sa odova so lilen te irinen, te izvininen tumen manušenge, hem sa celi vojska, phenel, te cidol pe odotar. Allahu ekber. O komandiri džal. Phenel, sa so lilen te mukhen, sa so phaglen te lačharen, hem sare te ciden tumen otar. Hiljada, hiljada, hiljada vojniki. Akana akala nevernikija dikhen sar postupinen o muslimanja. Phenel, so ulo? A, phenel, grešinđam o pravilija e borbake, hem mora te irina, hem mora te mukha tumenge sa, hem mora te lačhara tumenge sa so phagljam. So phenen on? Bešen. Bešen akate. Amenge asavke manuša valjan. Kaj ka arakhe asavke manušen? Kaj ka arakhe akale pravedne manušen, phenel, nego akala muslimanja? Aman tumenge, phenel, bešen akate, ma mrdinen. Allahu ekber. Hem ačhile, hem but džene olendar prihvatinde o islam, phralalen. Molin Allahi, Allah te del amen pravednost, ja Rabbi. Amen valjan te ova pravedne, a on sar oven nek oven. Sare ka sudinen pe ko sudno dive. Hem molin Allahi, Allah te kerel amen pravedne hem iskrene, ja Rabbil alemin. Subhanallah ve bihamdik, ešhedu en. Elhamdulillahi Rabbil alemin, ve salatu ve selamu ala Resulillahi sallallahu alejhi ve sellem. Isi but, phralalen, ama mora te skratina, nane amen but vreme. Jekh dive uštola o pejgamberi alejhi salatu ve selam ko minberi hem phenela: O tumen phralalen, svakoneske, phenel, irinđum lesko hako, aba samo jekheske na irinđum. A odova i o hako koto Abu Bakr. Aba molinava Allahi, Allahi te irinel lesko hako ko sudnjo dive, ja Rabbil alemin. Pa phenel: O phralalen, ako dži kaske kerđum nepravda, ake ka hinum. Ako dži kaske inum borči, ake ka hinum. Ako dži kaske kerđum diso, ake ka hinum. Niklol jekh: O ja Resulallah, mange kerđan jekh nepravda. Bujrum. Phenel: Hine tut jekh kaš. Uštiljan upi kamila. Kotar te ušte ki kamila, phenel, odole kaštea, phenel, čhalavđan ma kate. Akana me mangav mo hako. Me da mangav te čhalavav tut. Akana akala čhile sare zbunime. O Abu Bakr, Omar, Osman, Ali, sare dute, sare šunen. Ej, Allah. Sulo, me mangav mo hako. Pejgamberese phenel: Mukhen le. Hajde, bre. Le to hako. Phenel: Ja Resulallah, kana tu čhalavđan man, me inuma kate sar nango, sar dičhindilo mange akava. Mangav hem tu da akava te vaze. Pa te čhalavav tut ote. Nane problem. Vazola o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem pi džuba, te phenav, hem dičhol pe leske, lesko telo, te phenav, lesko mas, ov kana dikhlja odova, dolđa o kaš te čhalavol le, aba na čhalavđa le, gelo, gušinđa le, hem čuminđa le ko dova than. Phenel: Soske kerđan akava? Pa phenel: Kana te avol ma prilika te kerav akava. Nikad na bi avol ma prilika. Arakhlum i prilika te gušinav, te čuminav ko dova than e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Akava i o pravednost koto pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Soske pravedno? Nane problemi, kerđum tuke, ker mange. Aba amen garava amen. Izvodina diso, te na kera, te na ovol amenge diso. Ali vallahi billahi, o phralalen, akate isi amen jekh bari njiva. Pazinen akava. I phuv amenge jekh bari njiva. So akana sijana, so tu mange te sijane. Kana ka čhiven tut ko grobo, odova so ka sijane, ka nikninđol. A ko sudnjo dive ka čhine. Dikh so ka sijane. Dikh so ka sijane. Ako sijanđan šukar buća, šukar buća ka niklon. Ako sijanđan lošne buća, lošne buća ka niklon. Tu birine kaj te dža, ko dženeti ili ko dženemi. Tu sijane so mange, hem odova čhine. Leske mora te ove pravedno, a o pravednost o Allahi nagradinol. Ako na nagradinol akana, pokasno na nagradinol. Pazi. Pokasno. Valjani samo sabri te ove. Hine jekh. Phenel o Ebu Hamid el Gazali, pisinđa so o Musa alejhi salatu ve selam phenel: Ja Rabbi, pokazin mange, phenel, diso, phenel, to pravednost prema o manuša. Ja, Musa, na verine ma, na, me verinav tu, subhan, me verinav sa, ama mangav te dikhav te sminol pe mo vilo, sar o Ibrahim alejhi selam e čiriklja i tako dalje. Phenel o Allahi Musaske: O Musa, dža ko akava than hem beš hem dikh. Akana o Musa alejhi selam bešel hem dikh. Avol jekh ko gras. Dikh hine, džanen o drumal angleder amende, na džanav amende, hine odova ko gava, o drumal pani jekh češma. Džala akava graste, ačhilo ki češma, hem mukhol, a hine le jekh torbica, a ki torbica zlato. Nikalđa odija torba, mukhlja, hem pijol pani, hem thol po muj. Bisterđa e torbica e zlato, uštilo po gras, hem gelo peske. Avela akana aver terno manuš. Taman te pijel pani, kana dikhol i torba. Pravo zlato, ho, mi sreća. Lol o zlato, hem gelo peske. Avela akana o trinto purano manuš, phenen ko roda hine. Te pijol o pani, te lol peske avdezi, hem te kerel namaz. Ava okova ko graso prvo so ine. Kana gelo, dikhlja i torbica nane, ah, pheno, bisterđum. Irinol pe te lol pi torbica. Kana dikhol o manuš ote, o phuro. Pheno, tu lilan mangi torbica. Pheno, na. Nane ma nisavi torbica. Ne, me kate mukhlum la, nane niko, samo tu lilan. Na liljum la sina, tu lilan la, i akava o prvo mudarel okole trintone. Mudarel. Ja kana akava pheno. Ja Allah, vaker mange akana o prav so akaja buti. Objasnin mange akava. Phenela o Allahi subhanahu ve teala. O Musa, okova prvo so alo te pijel pani zlato, lesko dad duguinđa akale čhaveske, dadeske, phenol, adobor kha pare kobor mukhlja. Pa Allahi pravedno, pa odobor kha berš, o čhavo lol pe pare hem džal peske. Akava, pheno, soske mulo pravedno mulo, pheno, oja, lesko dad, pheno, mudarđa leske dade. Pa ov Allahi irinđa, pheno, ov mudarđa ole. Pravednost ko islam. Dikh, ov pravedno. Ako kerđan lošnipe, možda kana na niklol, aba to čhavo ka niklol. Te čhaveske, te unukoske ka nikalol odova so tu hinan grešno kate. Leske Allahi mangol pravedne manuše. Allahi pravedno, hem mangol pravedne manuše. Leske valjani te ova pravedne maškar amende, inšallah. Hem Allahi te olakšinel amenge, hem te uputinel amen te ova, inšallah, čiste amare nijetija, hem čiste amare duša. Molina Allahi subhanahu ve teala, Allahi te arakhol amen, ja Rabbil alemin. Molina Allahi subhanahu ve teala, Allahi te kerel amen iskrene, ja Rabbil alemin. Molina Allahi subhanahu ve teala, Allahi te kerel amen pravedne maškar amende, ja Rabbi. Molina Allahi subhanahu ve teala, Allahi te čhul amen ko dženeti, dženeti Firdaus, ja Rabbi. O Allah, tu si tu ćefi te olakšine, pa olakšin amenge, ja Rabbi. O Allah, tu si ćefi te oprostine, pa oprostin amenge, ja Rabbi. O Allah, tu si tu ćefi te čhiv amen ko dženeti, pa čhiv amen ko dženeti, ja Rabbi. O Allah, tu si tu ćefi te čhive amen ko dženeti amare pejgamberi, pa čhiv amen amare pejgamberi ko dženeti, ja Rabbi. O Allah, pomožin amare phralen ki Palestina, ja Rabbi. Olakšin lenge, ja Rabbi. De len jekh sabri, ja Rabbi. De len dženeti, ja Rabbi. Amenge de imani, ja Rabbi. Leske molina Allahi, sa so bešljam akate, te beša ko dženeti, dženeti Firdaus, ja Rabbi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك. جزاك الله خيرا.